Татьяна Навка, Роман Костомаров, Маргарита Дробязко, Максим Шабалин. Республикӑра пурӑнакансем тӗнчипе палӑрнӑ спортсменсен пултарулӑхӗпе паллашма пултарчӗҫ. Тӗлӗнтермӗш уяв Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол керменте иртрӗ. Кунашкал шоу пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут мар. Пӑр ҫӑлтӑрӗсем февральте килнӗччӗ. Чӑваш халӑхӗн тараватлӑхӗпе кӑмӑллӑ юлнӑ вӗсем. Хальхинче ҫӗнӗ программа илсе килнӗ. Кун пирки уяв умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнне тӗнче чемпионӗ Повилос Ванагас пӗлтерчӗ. Чӑваш халӑхӗн юратӑвӗ сивӗ пӑр ҫинче шӑнма памасса шанатпӑр, терӗ вӑл. Татьяна Навкӑпа Роман Костомаров, Маргарита Дробязкӑпа Повилос Ванагас, Албена Денковӑпа Максим Шабалин, Иван Островскипе Татьяна Татьмянина тата Антон Клыков. Тӗнчипе паллӑ пӑр ҫӑлтӑрӗсем Чӑваш Ен кураканӗсен чӗрисене савӑнӑҫпа та, кулянупа та тыткӑнлама тӑрӑшрӗҫ. Чӑн та тӗлӗнмелли чылаях пулчӗ. Хӑрушӑ та кӑткӑс тулупсемпе пируэтсем ҫӳҫентереҫҫӗ, шиклӗх туйӑмӗ куракансен куҫӗнче те палӑрать. Йывӑр хусканусене ӑнӑҫлӑ тунӑ хыҫҫӑн халӑх тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑвать. Вӗсен кулянӑвӗпе чӑн туйӑмӗсене фигуристсем те туйнах. Олимп чемпионӗ Татьяна Навка Чӑваш Ене тулли кӑмӑлпа килнине палӑртрӗ. Ҫитес тӗлпулу ӑшӑ та хӑтлӑ керменте иртессе шанать вӑл. Чӑн та, Шупашкарти Олимпийский стадионта хӑпартма тытӑннӑ пӑр керменӗ тӗнче шайӗнчи ҫӑлтӑрсене йыхравлама май парӗ. Куракансене те, фигуристсене те шартлама сивӗпе хӑратмӗ. Хальлӗхе вара Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол керменпе ҫырлахма тивет. Пӑр ҫинчи шоу республика ҫыннисене Ҫӗнӗ ҫул асамне парнелерӗ. Вӗсен тӗлӗнмелле хӑвачӗпе хавхаланса, тен, пирӗн республикӑра та хамӑр навкӑсемпе Костомаровсем ҫуралӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Регина Тимофеева, Николай Яковлев.